Masana abwino ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Alimi okhala ku chigwa cha mtsinje wa Shire mu miyezi inayi kudzayi ayamba kupindula ndi ngalande za ulimi wa nthirira pansi pa ntchito za bungwe la Shire Valley Transformation Program. Ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana osadutsa zaka 10 ili mkati mdziko muno. Ndipo nzika za maiko a Zimbabwe ndi Botswana tsopano zizigwiritsa ntchito ziphaso za unzika malo mwa ziphaso zoyendera pakati pa maiko awiriwa. Alimi am'maboma a Chikwawa komanso Msanje ayamba kupindula ndi ntchito yomanga ngalande za ulimi ya nthirira ya Shire Valley Transformation Project miyezi isanu ikudzayi akamaliza ntchito yoyika mapaipi otenga madzi mu mtsinje wa Shire. Mkulu wa ntchitoyi a Limbani Gomani ndi omwe anena izi pomwe nduna yoona za ulimi ndi nthirira a Rosa Mbirizi anayendera ntchito yomanga ngalandezi. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Paulendo omwe ndunayi inabwera ndi akuluakulu ena akunduna wa zamalimidwe inayamba ndi kuyendera ntchito yomanga malo omwe akuyika mapaipi otengera madzi mu damu la Kapijira lomwe limalumikizana ndi mtsinje wa Shire. Malingana ndi mkulu yemwe yakuyang'anira ntchitoyi a Limbani Gomani, gawo loyamba la ntchito ya ulimi wa mthirira liyamba mwezi wa Oktoba chaka chino pomwe akhale atamaliza kuyika mapaipi otenga madzi ongoyembekezera. Kumene tikuyembekezera kuti ntchito zomanga potengera madzi patsopanopo timalize madzi ambo kulowa kufika mwezi wa Oktoba chaka chino. Ndiye kuti mabloko oyambirira awiri amene ali kuntunda uko imene yakambadwe yaikulu 105 hectares kuliso ina ya Mwanali range yaikulu 674 hectares. Mabloko amene miyezi imene ya Oktoba project takonza ndondomeko zokuti akhale kuti masystem anthirira amene momo tamanga madzi akamafika Oktoba alimi ayambe kupindula. Nduna yoona za ulimi wa mthirira a Rosa Mbirizi ati ndi wokhutira ndi momwe ntchito yomanga ngalandezi ikuyendera. Iwo ati boma lili ndi chidwi chachikulu kuti ntchito yomanga ngalandezi ithe mwansanga kuti alimi ayambe kupindula. Kunoko ndaona ntchito yopambana kwambiri monga mwaonera ndi project yokuti yasintha even kaonekedwe kamalo akuno komanso tikuyembekeza kuti project imeneyi isintha kwambiri ntchito za ulimi kuno ku Shire Valley. Monga mukuziwa kuti anali maloto amalemu bingu kuti kuno kulowa Shire kukhale maloto apereka zakudya ku dziko lonse la Malawi and mmene mukuonera project ndi zotheka kuti tingatero. Ena mwa alimi ochokera ku ma cooperative akambadwe ndi Mwanali range ati ndi okonzeka kuti ayambe ntchito ya ulimi wa mthirira madzi akangoyamba kuyenda mu ngalandezi. Chifukwa panopo tikuyembekeza kuti zinthu ntchito yambike maminda mwathu tiyambe kulima ndi apapo tikuona kuti ntchito ikuyenda bwino. Yembekeza yanga nchoti kutsogola kumene tikupitaku todziwa kuti tidzalandira phindu yo zinthu zimene tingalime mene momo ndi kutipindulira kuti dera lathu lituluke ndi mabanja athu atuluke. Ndunayi inayenderanso malo omwe Shire Valley Transformation Project ikuwamanga kuti a Southern Region Water Board SRWB azikonzera madzi omwe aziwagawa kwa anthu amboma la Chikwawa ndi madera ena. Ntchito iyi ikatha idzasintha kachitidwe ka ulimi pobweretsa luso la makono komanso idzathandiza kwambiri mabanja oposa 48,000 akuchigwa cha mtsinje wa Shire. Kuchokera kuno ku Chikwawa ndine Simeon Boyce. Gawo lachiwiri la ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana osapyola zaka 10 ili mkati madera osiyanasiyana a mdziko muno. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo a Madalitso Waloyi alimbikitsa anthu mdziko muno kuti aonetsetse kuti ana zaka zosaposera 10 alandire katemerayo maboma onse a mdziko muno. Awaloyi amayankhula izi ku Lilongwe atayendera chipatala cha Kabudula kuona momwe kampeni yopereka katemerayi yayambira. Olive Phiri wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Kutsatira ulendo wakalambula bwalo komanso woyamba wa kampeni yopereka katemera wa polio, unduna wa zaumoyo wakhazikitsa gawo lachiwiri la kampeni wakatemerayo maboma onse mdziko muno. Nduna yoona zaumoyo ndi ukhondo a Madalitso Waloyi
anati ndi zokhudza kuti ana ena sanalandire nawo katemera mu ulendo woyamba wa kampeni yopereka katemera wa poliyo kamba kakuti makolo awo analibe chidwi ndi katemerayo. Awaloyi anafotokoza kuti poliyo ndi matenda woopsa omwe amachititsa ziwalo kufa komanso imfa nthawi zina. Iwo anaonjezera kuti makolo aonetsetse kuti ana omwe analandira katemera mu ulendo woyamba alandirenso ulendo uno kuti akhale ndi chitetezo chokwanira. Mwana amene sanaduse zaka 18 amakhala m'manja mwa boma. Ndi udindo wathu kuti tionesese kuti mwana akule mwathanzi komanso mwana apewe matenda omwe aliko omwe angathe kuononga dziko lathu monga ngati poliyo. Mkulu woyimira bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO mdziko muno a Charles Kulia Njuguna anati anthu omwe akumapezeka ndi matenda a poliyo kawirikawiri ndi omwe sanalandire katemera okwanira kapena kukhaliratu osalandira katemerayo. Iwo anatsindika kuti katemera ndi ofunika pa nkhani yoteteza miyoyo. Mawu ake mkulu wa bungwe la UNICEF a Penelope Kambo ati mwa ana 190 okha ndi omwe amalandira katemerayo mdziko la Malawi. Akambo anati nkofunika kuchilimika poonetsetsa kuti ana opitirira 95 akulandira katemera mdziko pofuna kuthana ndi vuto la matendawa. Ulendo wachiwiri wa kampeni yopereka katemera wa poliyo ukuchitika kuyambira Lolemba pa 27 April kulekeza lachinayi pa 30 April. Unduna wa za umoyo wati kuyembekezera kufikira ana okwanira 6.2 miliyoni mu ulendo wachiwiriwo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nako kumangochi ofesi ya za umoyo mbomalo yakhazikitsa ntchito yopereka katemerayo. Gawo lachiwiri ya ntchitoyi ayigwira mpaka lachinayi sabata ino. Malingana ndi mlangizi wamkulu pa nkhani za umoyo mbomalo Chimwemwe Jera, katemerayo aziperekedwa khomo ndi khomo msukulu zosiyanasiyana komanso malo ena pofuna kupereka katemerayo kwa mwana wina aliyense osaposera zaka 10 kuphatikizapo onse omwe analandira kale katemerayo mu gawo loyamba. Ana omwe analandira kale katemera amene mu gawo loyamba alandiranso. Chifukwa choti katemera ameneyi cholinga chake ndi kuchulusa mphamvu nthupi mwa mwana kuti mwina akhoza kumalimbandika ndi matenda amene a poliyo. So ngati mwana analandira kale koyamba katemera ameneyi apanso akunena kuti alandire katemera ameneyi cholinga choti mphamvu zake zichuluke nthupi. Mu gawo loyamba ngakhale kuti nafikira ana 101 pa ana 100 aliwonse komano titapanga kafukufuku zinaoneka kuti mwina sinachitire bwino sinafikire bwino ana onse. Chifukwa tabwera kafukufuku kusankhana 6 anapeza kuti mwina ana 9 anali olephera sanalandire katemera ameneyi. So izizi tizinatipangisa mwina kuona so kuti kodi ndi anthu angati omwe apereka katemera ameneyi mu raundi yoyamba zomwe zalithandiza so kuti mwina tione kuti kodi kuti tifikire ana amenewa tigwiritse ntchito njira zanji. Komanso nthawi zina zimapeza kuti mwina ama HSA athu akapita ku mizi amapeza kuti mwina ana chakulibe kapena mwina ena akuakaniza kulandira chifukwa cha zipembedzo. So zimene ziso zatithandiza kuti mwina tifikirenso akuluakulu amudzi onse kani mafumu athu kaya ndi atsogoleri a zipembedzo ndi uthenga umene wa poliyo kuti mwina ayesese kuwalimbikitsa makolo kuti ana awo akhoza kulandira katemera ameneyi. Boma layamikira bungwe lopereka ntchito za luso la manja la TVETA pochulukitsa chiwerengero cha ophunzira ntchito za manja msukulu za mdziko muno. Nduna ya za ntchito ndi luso a George Gona anena izi ku Lilongwe atayendera maofesi a bungweli. Zambiri mulipotili la Lonjezo Msodoka. Ndunayi inayamba ndi kuyendera maofesi a bungweli ndipo inapitilira kuchita zokambirana ndi akuluakulu ena ku bungweli. Achigona atsimikizira akuluakulu a ofesi kuti boma ndilodzipereka kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe bungweli likukumana nawo monga kulephera kumanga sukulu za ntchito za manja zochuluka komanso kupereka ndalama zokwanira ku ntchito zake. Iwo ati kutero kuthandizira kuti bungweli lifikire ophunzira ochuluka ndi ntchito za luso la manja mdziko muno. Ulendo wanga obwera kuno ndi chilimbikitso chachikulu chomwe iwonso kwa mastafu awaona kuti ifeyo tifuna tigwira ntchito nawo limodzi ndithu. Tikhoza kutsimikizirani pano kuti chilowereni cha DPP mavuto ngati amenewo ambiri achepa chifukwa kuti utsogoleri wake ukulimbikitsa kwambiri kuti achinyamata adzipita ku Technical College ndipo abwana ndi okonzeka kwambiri kuti panga support.
mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Chiwembu Sichiola ati bungweli likuchita bwino mu ntchito zake poonetsetsa kuti chiwerengero cha anthu olandira maphunziro aluso lamanja chikukwera. Iwo ati ndizosangalatsa kuti atsikana omwe akuchita nawo maphunziro a ntchito zamanja zomwe kale zinali za amuna okha akuchulukirabe. Asichiola afotokozanso kuti bungwe la TVETA likukonzekera zoyambitsa maphunziro ena tsopano monga okhudza za migodi. Natipasa mwayi kuwaonesa nduna zinthu zimene takhala tikupanga ndi zinthu zambiri zimene padakali panopa zikuyenda bwino ndipo zimene tikusangalala kuti zapita patsogolo. Koma monga inu mukudziwa ngakhale kuti zinthu zambiri zapita patsogolo palinso zinthu zina zotsamwitsa zimene zidakalipobe, ndipo anduna tinafotokozera izi makaso kuwauza zimene ife tikupanga. Ngati pali pamene tifuna support yawo kapena kuti uphungu wawo tafotokozera, ndipo monga mmene mwamvera kuma speech yawo atipasa uphungu, ationetsera kuti ife tipange zinthu motani. Dziko lino lili ndi sukulu za boma zopereka maphunziro aluso lamanja zikuluzikulu zokwana 7 za madera zopitirira 14 komanso zina zing'onozing'ono zoposa 28. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Research and Education Network MAREN lati lipitiriza kukuza ntchito zake zofikisa intaneti msukulu za ukachenjede zosiyanasiyana mdziko muno. Poyankhula kuzomba pa msonkhano wa atolankhani, mkulu wa bungweli a Solomon Dindi ati mwazina MAREN ikubwezeresanso makina ndi upangiri wa makono omwe uli ndi kuthekera kuti ophunzira komanso anthu ochita kafukufuku azikhala ndi mwayi opeza ntchito za intaneti zofikirika komanso zodalirika. Panopa tikuona ngati zinthu zasunthako chifukwa masiku amenewo tikatenga ndi manambala. Student aliyense amakhala ndi zotchulidwa kuti ma unit 7 pa mwezi kufikira pa internet. Panopa zasintha kuchokera pa 7 ipo kufika pa 128. Komabe tili kutali ngati dziko chifukwa ma standards akuonesa kuti tiena tifike pa 2000. So tachoka pa 7 kufika pa 128 koma target yathu ndiyoti isachepere 2000. So tasunthako ndithu koma tiena tisunthe kwambiri tikafike target imene dziko lapansi likunena kuti tiena tifike ngati dziko. Inde zimene zonzoona chifukwa kafukufuku amachitidwa ambirimbiri mu dziko muno koma ambiri sitikudziwa. Chifukwa tikamasuzumira ma Facebook anthu amafunsa ku university kwanu mukupanga chani. Ndiye ngati MAREN takhazikisa chimene tikuchitchula kuti National Repository mmenemo tikufuna kuti muzilowa zambirimbiri zakafukufuku amene ma university athu akupanga. Chifukwa zikalowa mmenemo ndiye kuti maiko ena kuphatikizazo even Malawi momuno atha kumaona research ndi kafukufuku ambirimbiri amene Malawi akupanga. So zimene zozithandizira kuti anthu azidziwa zimene tikupanga komanso ngati ma citizens aku Malawi naso azidziwa zimene tikupanga ma university mwathu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Alimi okhala ku chigwa cha mtsinje wa Shire mu miyezi inayi kudzayi ayamba kupindula ndi ngalande za ulimi wa nthirira pansi pa ntchito za bungwe la Shire Valley Transformation Program. Ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana osadutsa zaka 10 ili mkati mdziko muno. Ndipo nzika za maiko a Zimbabwe ndi Botswana tsopano zizigwiritsa ntchito ziphaso za unzika malo mwa ziphaso zoyendera pakati pa maiko awiriwa. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu. Nthambi ya asilikali ankhondo ya MDF yomwe imagwira ntchito zomangamanga ya Engineering Construction Company Limited yasainira mgwirizano ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe omwe nthambi ya asilikali igwire ntchito yomanga misewu ndi milatho ina mu mzindawu. Mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno General George Alexander Jafu wati mgwirizanowu ukusonyeza udindo ndi zolinga zofanana zomwe nthambi ziwirizi zili nazo pa chitukuko cha dziko lino. Catherine Banda walemba ripoti ili. Mkulu wa nthambi ya asilikali ankhondo ya MDF a George Alexander Jafu anati mgwirizanowu ukusonyeza masomphenya ofanana omwe konsolo ya mzinda wa Lilongwe ndi nthambi ali nawo pofuna kukhala ndi mzinda wabwino omwe ozilankhula zofuna za Malawi. Iwo anatinso kampani ya zomangamanga ya asilikali ankhondoyi imagwira ntchito zake mwa ukadaulo mdziko muno pa zomangamanga ndipo ati agwira ntchito yopambana. Mkulu wa kampani ya zomangamanga ya asilikali ankhondo ya ECCL a Colonel James Matthews Aidini
ati iwo ndi okonzeka kugwira ntchito zomwe zili mu mgwirizanowu ndipo azigwira mu nthawi yake. Ifetu udindo wathu makamaka ngati ICCL ndikugwira ntchito yomwe yapangidwa plan ndi kupangidwa fund ndi ya council. Ntchito zimenezi ife tilokonzeka olinakhala dzulo ndi panopa basi tili pa ndime. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe a Clement Stambuli ati khonsoloyi ikuzindikira kuthekera ndi ukadaulo wa asilikali ankhondo ndipo ndi chifukwa chake achita nawo mgwirizano ndipo akuyembekeza kuti zitukuko zipitirira kupita chitsogolo mu mzindawo kudzera mu ubalewu. Mkulu woona zomangamanga ku khonsoloyi a Julius Tsogolani ati mgwirizano ndi MDF wathandiza kuti ndondomeko zopeza ogwira ntchito yomanga misewuyi ichepe ndinso kuti mtengo wogwirira ntchitoyi ukhale wabwino kamba kuti ndi kampaniso ya boma. Ndipo mgwirizanowu tasaina wa 2 years kwa mukhozi khala renewable. Ife ngati asite tilokondwa ndi mgwirizano umenewo ndipo tikukhulupirira upangitsa kuti ntchito yokonza misewu mtawuni muno isaje nthawi yayitali komanso ikhale cost effective. Pakadali pano nthambi ya Roads Fund Administration yatsimikiza kuti ionetsetsa kuti ndalama zopita ku ntchito za misewu zikuperekedwa mu nthawi yake kudzera ku ndondomeko ya misonkho ya kumafuta galimoto yomwe boma inayambitsanso. Boma la bweretsanso ndondomeko la ichamati automatic fuel pricing mechanism imene zotsatira zake nzakuti tsopano Roads Fund Administration yambaso kulandira ndalama zokwanira ndithu kuchokera kumera zimene zitithandiza kuti tikwanitse kulipira ntchito za maintenance ndi rehabilitation ya misewu msite muno ndi dziko lonse. Mgwirizanowu omwe ndi wa zaka ziwiri ukhudza ntchito yomanga mlatho wa mtsinje wa Lingadzi, msewu wolumikizitsa area 47 ndi 49 kudzera pa mtsinjewu ndi kukonzanso msewu wochoka pa roundabout ya Capital Hotel kupita ku Kamuzu Palace mu mzindawu zomwe zichitike ndi ndalama za pafupifupi 15.5 billion kwacha. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Chipatala chachikulu cha Mzuzu chakhazikitsa kanema wachitetezo mu zipinda zina za chipatalachi ndipo akuluakulu atsimikizira anthu kuti izi sizisokoneza chinsinsi cha udwala pa chipatalachi. Mneneri wa chipatalachi a Blessed Gondwe ati kanemayo anayikidwa mwezi watha ngati njira imodzi yolimbikitsira chitetezo. Makilini Chirwa walemba ripoti ili. Nkhani zokhudza chitetezo ndi vuto lalikulu mu zipatala zambiri mdziko muno. Pofuna kuthana ndi vutoli, chipatala cha Mzuzu Central chayika kanema wachitetezo mu zipinda zina pa chipatalachi. Mneneri pa chipatalachi a Blessed Gondwe ati izi sizikhudza chinsinsi ndi chitetezo cha udwala. Kumbali ya mapatient confidentiality, chinsinsi cha mapatient tikudziwa kuti zimene zozo zidakali mchimake chifukwa chonena kuti makamera amenewo sanayikidwe mu zipinda zoyezera, sanayikidwe mu zipinda zimene odwala amafotokoza matenda awo, sanayikidwenso mu zipinda zimene operation amachitikira. So ndi chikhulupiriro kuti makamera amenewo ali malo oyenerera ndipo chitetezo cha confidentiality ya mapatient idakali bwinobwino. Chipatala chachikulu cha Mzuzu ndi chimodzi mwa zipatala zochepa zomwe zili ndi kanemayo. Chipatalachi chikukonza zoyika kanemayo mu zipinda zonse. Makilini Chirwa, MBC Mzuzu. Chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP chatsimikizira amalawi kuti President Mutharika ndi boma lake akuchita chilichonse chotheka pothana ndi mavuto omwe ali mdziko muno kuphatikizapo kusowa kwa mafuta galimoto komanso ndalama zakunja. Nduna yoona ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda komanso Charles Mchacha omwe ndi gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera amalankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa pa Mpingwe Primary School Ground ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Charles Chindongo wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Romeo Umali. Poyankhula kukhimbira anthu, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena omwenso anali mlendo olemekezeka a George Chaponda yatsimikizira mtundu wa Malawi kuti vuto la mafuta galimoto mdziko muno likhala mbiri chabe.
poyankhulanso ndi olemba nkhani lachisanu lapitali nduna ya zamphamvu ndi magetsi a Jena Matanga inauza dziko kuti galimoto zoposa 200 zonyamula mafuta zinali munjira, choncho palibe chifukwa chodera nkhawa. Mafuta galimoti osachedwa pa muzaona kuti zinthu zikhala bwino chifukwa sopano tikupeza njira zina zoti tikhale ndi steady market yonena kuti munthu amene azitha kutipasa taziwa kuti zovuta zinali zoti forex inali yovuta kugula mafuta, koma alipo ena amene atithandiza azatipasa ife mafuta osayikako nzeru kwambiri nkhani yoti tilipire pompo. Poyankhula kumayambiriro, gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera a Charles Mchacha anapempha anthu onse otsatira chipani cha DPP kuti akhale ogwirizana kuti chipanichi chipitirire kukhala champhamvu pamene chikukonzekera chisankho cha 2030. Cholinga cha msonkhano ndikulimbikitsa chipani kuti chipani chathu chikhale champhamvu, mukuziwa kuti madera ambiri kunawina ma independent choncho kuti makhala ni ma parallel structures. Ndiye timafuna kuti chipani chathu chikhale champhamvu kuposa kale kuti 2030 tisakeso ni mavuto akawinidwe chifukwa chipani chikakhala kuti chili ma structures abwino sichivuta kawinidwe. Pothirirapo ndemanga, phungu wa derali Justice Katika wayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kokonzanso thumba la chitukuko la Constituency Development Fund limene anati lithandiza kwambiri kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko mdziko muno. Wachiwiri kwa gavanala wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto Asmat Mwakaira apempha mamembala a chipanichi kuti apitirize kugwirizana pofuna kupititsa patsogolo ntchito za chipanichi. Amakaira anena izi kukaronga pa msonkhano wa mamembala a chipanichi akudera la Karonga Nyungwe ndi kumwera kwa boma la Karonga. Rodoviko Nyirenda walemba ripoti ili. Poyankhula pa msonkhanowu Amwakaira anayamba ndi kuyamikira Malawi povotera atsogoleri a chipanichi pansi pa Profesa Arthur Peter Mutharika pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 Septemba chaka chatha. Iwo anatinso umodzi ndi ofunika kwambiri polimbikitsa ntchito za chipanichi. Yamike kwambiri kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti chosa kumene tinaliko kutibwereza kunoko. Wina chisankho timayambira kutali, sitiyambira pafupi. Nde kuona pamene tinalipo tinali ku opposition. Chipani chinali tawina chisankho koma tinali ku opposition. Nde ndisiku loti tikhazike pasi onse tikamatere nde chipani anthu amaona kuti nchamoyo, anthu amaona kuti anthu alipo. Wachiwiri kwa mkulu woona za kayendesedwe ka zachuma ku komiti yaikulu ya chipanichi National Governing Council a Wilson Mavwanya Sijali anati umodzi ku chipani makamaka ku madera umathandizira kuti ntchito za chitukuko cha ku madera ziyende bwino. Si nthawi yokokana, nthawi ino ni nthawi yolimbikitsa chitukuko. Malingana ndi CDF thumba la chitukuko limene Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka silufunika achipani muzikokana limene lilufunika ife achipani tigwirizane ikhale munthu mmodzi. Akuluakulu ena achipanichi omwe anali nawo pamwambo ndi monga mkulu woona za ndale kumpoto Aleston Gondwe, wachiwiri kwa woona zokonza ndondomeko za chipanichi a Stephen Simsokwe ndi governor wa chipanichi wa Karonga Nyungwe ndi kumwera kwa boma la Karonga a Bongororo Nyirenda. Misonkhano monga uwu inachitikanso myezi yapitayi ku dera la Karonga Songwe ndi ku dera la Karonga Township mboma la Karonga. Rodoviko Nyirenda, MBC Karonga. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyang'anira masewero osiyanasiyana la Malawi Olympic Committee lakhazikitsa ndondomeko yoyendetsera masewero ya zaka zisanu ndi zitatu. Ndondomekoyi ayikhazikitsa pa msonkhano waukulu wa bungweli omwe unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipotili la Foster Maulidi. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Olympic Committee Ajapi Muhango ati ndondomeko zatsopanozi zalunjika pakayendetsedwe ka masewero mwa ukadaulo komanso umodzi pakati pa mabungwe ndi cholinga chokhala ndi osewera omwe akhoza kumachita bwino ndi kupambana mendulo zikuluzikulu m'mipikisano yakunja. Amuhango ati aonetsetsa kuti izi zikwaniritsidwe pokonza zosamwitsa zomwe zinachititsa kuti mfundo zina zomwe zinali mu ndondomeko ya m'mbuyomu zisakwaniritsidwe. Imene tayika lero iyi ndondomeko yatsopano ya zaka zisanu ndi zitatu kubwerayi iyende bwino. Chimene tikufuna ndi chani? Tikufuna kuti podium performance kapena nena kuti zochitika za pa ground tizichita bwino.
Amalawi tatopa ngumva kuti lero tapita uku tamenyedwa. Sizikatheka kuti maiko tikono ngati Botswana kumapezeka kuti meja kuti munthu akuthamanga namba katenga golide. Ife tukanika bwa ndiye tifuna kuti pamene papa tipakonze bwino. Ndiye konza kwake tithandizana anoka chinthuchi boma komanso anzathu Sports Council. Wachiwiri kwa mkulu wona za masewero mu nduna wa za masewero Joseph Mazaza wayamikira bungweli kamba kotsata ndondomeko zabwino pochititsa msonkhanowu. Amazaza ati undunawu udzipereka pofuna kuthandizira kukwaniritsa mfundo zatsopanozi kudzera mndondomeko zake za chitukuko cha masewero. Misonkhano imeneyi ndiyofunikira chifukwa amatha kugawana mapulani amene analipo, amene anapanga plani mbuyomo, komanso kugawana kuti kodi kupita chitsogolo tipita bwanji. So mene apanga annual general meeting lelolo ndaona kuti kambirana zinthu zina zimene ndizofunikira kwambiri kunkhani yopititsa masewero patsogolo mdziko lathu lino. Pa msonkhanowu nthumwi zinawunikiranso ndi kuvomereza malipoti kuchokera ku nthambi za bungwe la MOC monga zachuma ndiyoona zakayendetsedwe ka ntchito za bungweli kuyambira chaka chatha. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo munkhani zakunja maiko a Zimbabwe ndi Botswana agwirizana kuti nzika za maikowa zizidutsa mzipata za maiko awiriwa kugwiritsa ntchito ziphaso za nzika. Izi zikuyembekezeka kuthandiza ntchito za malonda pakati pa maiko awiriwa. Maikowa agwirizana izi pa msonkhano omwe atsogoleri a maikowa anachita mdziko la Zimbabwe ndi cholinga cholimbikitsa ubale wawo. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Mgwirizanowu ukuza pomwe dziko la Zimbabwe lachitanso mgwirizano ngati omwewu ndi dziko la Ghana posachedwa apa. Poyankhula pa msonkhanowu, mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ati akufuna anthu a maiko awiriwa kuti azitha kuyenderana mosavuta. Naye mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Boko wati akufunitsitsa kuti ndondomekoyi ikhazikike mwachangu ndi cholinga choti iyambe kubala zipatso mwansangansanga. Iye wati dziko la Botswana layika kale makina atsopano omwe athandize kuti ndondomekoyi izichitika mosavuta. Aboko ati anthu apakati pa maiko awiriwa amayenderana pa zifukwa zosiyanasiyana kuphatikizapo kusaka mwayi wa ntchito, malonda ndi zina kotero kuti pasapezeke china chilichonse chowasokoneza. Telson Magombo, MBC. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomitu yake. Alimi okhala ku chigwa cha mtsinje wa Shire mu miyezi inayi kudzayi ayamba kupindula ndi ngalande za ulimi wa nthirira pansi pa ntchito za bungwe la Shire Valley Transformation Program. Ntchito yopereka katemera wa poliyo kwa ana osadutsa zaka 10 ili mkati mdziko muno. Ndipo nzika za maiko a Zimbabwe ndi Botswana tsopano zizigwiritsa ntchito ziphaso za nzika malo mwa ziphaso zoyendera pakati pa maiko awiriwa. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, makoma nonse.